Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Di saat musim penghujan seperti ini, biasanya penyakit yang sering menyerang kita adalah penyakit batuk dan flu. Jika kita menderita penyakit batuk berdahak yang disertai dengan lendir yang sangat mengganggu dan rasa gatal di tenggorokan akibat dari batuk tersebut, kita bisa mengobati batuk tersebut dengan menggunakan bahan-bahan alami yang ada di sekitar kita. Tapi sebelumnya, yang belum like, silakan di like dulu channel Bunda Kabarinya dan jangan lupa di subscribe serta diaktifkan tanda loncengnya agar tidak ketinggalan video-video Bunda berikutnya. Oke, kita lanjut kembali. Jika kita menderita penyakit batuk yang disertai dengan dahak, lendir, dan rasa gatal di tenggorokan, kita bisa mengobati penyakit batuk tersebut dengan menggunakan salah satu tumbuhan herbal yang sudah sangat terkenal, yaitu dengan menggunakan daun kemangi. Caranya, pertama-tama kita bisa siapkan dulu sekitar 4 hingga 5 tangkai daun kemangi. Kemudian daun kemangi ini bisa kita cuci bersih. Setelah kita cuci bersih, kita bisa siapkan air panas atau air yang baru kita masak. Selanjutnya, daun kemangi yang sudah kita cuci bersih, kita bisa masukkan ke dalam gelas. Kemudian kita bisa seduh dengan menggunakan air panas atau air yang baru kita masak. Selanjutnya kita bisa tutup, kita bisa diamkan dulu hingga air hangat ini menjadi dingin. Oke, selanjutnya setelah air rendaman dari daun kemangi ini hangat-hangat kuku atau menjadi dingin, kita bisa minum air rendaman dari daun kemangi ini 2 kali sehari untuk menghilangkan batuk berdahak yang disertai lendir dan rasa gatal di tenggorokan. Obat batuk ini sangat aman dan tanpa efek samping, bisa dikonsumsi oleh ibu hamil dan anak-anak. Selamat mencoba, jangan lupa di like, share, dan subscribe, serta diaktifkan tanda loncengnya agar channel ini tetap dapat terus berkembang dan dapat tetap menyajikan ramuan-ramuan alami yang bermanfaat untuk kita semua. Dan jika Anda anggap video ini bermanfaat, Anda bisa bagikan di media-media sosial agar dapat bermanfaat untuk orang banyak. Sekali lagi terima kasih, sampai jumpa kembali.